pacar gelap puisi. Mencintaimu sekali saja, mengkhianatimu ribuan kali. Maaf, aku bukan lelaki setia. Aku bukan Romeo, rela mati demi Juliet. Aku lebih memilih berhenti mencintaimu daripada menyerahkan jiwaku pada keagungan cinta yang terlampau tolol dan narsis. Aku bahkan sanggup menghunus belati malam ke dadamu. Memang kita pacaran sudah lama sekali. Kita saling menghirup bau nafas kita yang busuk. Berapa pantai lagi yang belum kita rasakan hangat pasirnya? Berapa laut lagi yang belum kita reguk asin gelora garamnya? Berapa sambal di tenda-tenda pecel lele yang belum kita cicipi asam pedasnya? Berapa bis malam lagi yang melaju bersama tubuh kita ke balik sepi jalan-jalan perbukitan? Berapa mal yang belum kita singgahi, tiket-tiket penyeberangan sudah habis kita kunjungi. Tapi segalanya itu bukan cinta, sayangku. Romansa yang tampak di matamu seperti jembatan kosmik menghubungkan tali perasaan kita berdua itu cuma angin lalu, cuma kepul asap kenangan di udara yang lekas pudar. Dan waktu selalu tak menanam apa-apa di hati kita, juga tak pernah cukup memberi kita pengertian untuk saling mengenali diri kita. Kau mencintaiku secara membabi buta dengan hati emasmu. Aku mencintaimu secara hati-hati dengan akal bulusku, selicin lumut di tangga dermaga. Begitulah lelaki. Tak bisa kau taklukkan dengan pikiranmu. Tak hanya aku, mungkin juga di antara mantan kekasihmu jenisnya begitu. Lelaki adalah pembunuh berdarah dingin, sayangku. Tapi kemudian dengan busung dada, kau pun menyerahkan tubuhmu ke atas pelaminan. Kau bangga menyerahkan hidupmu seperti menyerahkan leher seekor ayam ke dalam mulut buaya. Kau murahkan maharmu, kau mahalkan cintamu. Lalu kita menikah, kita kawin, kita beranak pinak. Kau bahagia sekali menggendong bayi kita ke posyandu, ke arisan dharma wanita, seolah kau ingin menunjukkan ke seluruh penjuru alam bahwa kau telah menjadi seorang ibu, bahwa kau bukan hanya sekadar perempuan
bukan hanya sekadar istri. Dan rumah kita yang tenang perlahan mulai gaduh pelan-pelan. Rumah yang dahulu surga bagimu kini menjelma neraka di batok kepalaku. Aku mulai lebih betah di kantor ketimbang di sisimu. Aku mulai pulang larut malam, turun ke jalan-jalan. Darah laki-lakiku meruap seperti air mendidih. Kamu mulai tak sejuk, dingin dan ketus. Kamu mulai merasa kekurangan. Botol susu yang kosong, uang belanja di dapur yang semakin menipis, hutang di bank yang belum lunas, baju baru dan kosmetik yang sudah lama kamu tinggalkan. Pecahlah tangismu. Di penghujung malam, air matamu mengalir di bawah bantal. Ranjang kita bergetar diguncang batin yang gontai. Aku pun mulai bosan dengan semua drama yang tak perlu ini, semua tragedi dan komedi ini. Pintu melankoli terbuka, punggungku menghilang di ujung terowongan di kejauhan. Di rimbun bahasa, kau saksikan bayang-bayangku meleleh bersama pacar gelap puisi. Di bawah langit terbuka, kami bercumbu. Seperti dua purnama yang selalu remaja. Seperti bocah yang baru pertama mengenal cinta. Seperti penyair yang terus merasa heran pada dunia. Kecemburuan adalah alir air. Gigil, menusuk dingin sampai ke tulang sumsum. Kau pun batu, aku palu. Kita gali lubang hitam di jalan asmara kita. Ingin saling melupakan, tapi tinggal serumah, semeja makan. Tapi tak sehati, memandang, tapi saling memanah. Hingga yang terlontar dari mata kita adalah sepasang bola api. Kau terbakar, aku hangus. Kau arang, aku abu. Tak ada yang sanggup melerai kutuk dan laknat ini. Perang antara kau dan aku jauh lebih sengit dari kisah Mahabharata. Lalu, tangis bayi di perempat malam membangunkan para tetangga. Ada pot bunga berjatuhan dari atap genteng seperti membanting diri kita di atas lantai. Angin kesedihan terus mengirim kabar ke telinga orang asing. Desah tawa menjelma kaki-kaki mungil yang terus berlari jauh, meninggalkan hidup kita, mulut kita. Hingga kau pun patung, aku pahat. Sesubuh ini kau berkemas menuju entah. Sejinjing koper selimut bayi dalam dekap dada. Di muka pintu, di balik tirai biru, buram. Kau eram kata, seperti kalam tertahan di tenggorokan.
aku pergi. Biarlah kau bersama kerajaan akalmu berpikir menang atas diriku. Aku dengan tegalan kalbu memburu sunyi membesarkan anak kita. Hati tak segemilang mahkota logos di kepalamu yang mendirikan jembatan, menerbangkan pesawat, merakit nuklir, menjajah dan menjarah tanah air perempuan. Hati hanya bisa membuatmu merasa jadi manusia, merasa menjadi seorang ayah, atau paling tidak, merasa jadi mantan suamiku. Kantor pengadilan ini begitu pucat, dingin seperti bangunan pemerintah, seperti mata hakim yang selalu awas. Negara bisa menyatukan atau memisahkan kita. Negara seperti tangan Tuhan yang suci, tak berdosa seperti agama. Lalu kita dengarkan lagi khotbah kasih sayang dari para petugas yang sibuk menggunjing nasib kita di belakang kantin. Cinta pun diringkus hanya pada secari kertas yang tak bisa menerjemahkan luka. Tolol. Sejak kapan benda mati mengatur jiwa manusia yang berdenyut? Aku tak tahu. Aku tinggalkan masa lalu di situ, dekat taplak hijau, di bawah jari-jari kakimu yang pura-pura tersenyum saat meja diketuk 3 kali. Demi waktu, terpujilah ia yang menghabiskan sepinya dengan alir tinta pujangga. Merugilah ia yang mengucurkan sepinya dengan darah rembulan Babilonia. Jangan cari penawar dalam bilik sendiri, cari penawar dalam gaung kumandang suara-suara kalbu alam raya. Demi waktu, rayakan hidupmu, rayakan seperti orang-orang di keramaian pasar, seperti musafir yang mabuk luka. Sedang aku, di pagi hari atau di balik malam, dalam tidur maupun terjaga, masih saja mencari kompas kesunyian. Bayangmu menguntitku sampai ke kolong ranjang, seperti seorang pencuri. Demi waktu, betapa sepi menjadi janda, betapa pisau menjadi duda. Kesendirian seperti tabung gas yang meledak di musim kemarau. Adalah lelehan api terbit dari dadaku seperti lubang tambang yang terus digali di Papua. Seperti biji keringat, mutiara hitam yang menyalakan langit malam dengan lempung emas di rahim ibunya. Kesendirian adalah setia yang tak setia. Mulut manis Novan yang merayumu di bawah rindang pohon beringin. Tapi aku tidak terbakar sayangku. Aku Ibrahim mengawini api. Aku Ismail disepuh logam. Aku Musa larut dalam cahaya. Aku Yunus mengaliri air. Kesendirian mengajari aku menapaki bumi dengan hati serendah tanah, pikiran setinggi langit. 720 hari jauh dari harum rambutmu membuatku mabuk bau amis dunia.
Puisiku kini lebih tajam dari pisau di lidah politisi. Inilah saat-saat paling indah dalam hidupku. Jatuh cinta lagi setelah kau hunus luka. Telah kau tulis sajak-sajak panjang. Tanganmu tak akan berhenti sebelum tinta air mataku mengering. Tapi barangkali sajakmu takkan pernah selesai. Sebab air mata padaku serupa udara, tak akan habis kau reguk. Tidakkah kau lihat jalan-jalan yang kulalui kini dipenuhi ranjau. Anak bujang dan pelaut mata keranjang, kapan saja bisa merobek jantungku dengan mata kail yang lebih tajam. Banyak wanita telah gugur di sana, di jalan paling mengerikan itu, tanpa kubur, tanpa karangan bunga. Maka catatlah dendangku ini. Bila ajal bertahta, kembalikan detak jantungku yang berdenyut di dadamu. Setiap malam, aku seperti mendengar gigil nafasmu, mengendap dengan langkah-langkah kecil, seperti jemari kaki mungil. Penari balet mengetuk dingin lantai di muka pintu. Hening tanpa suara di lempung lontar tikar tidurku. Dinding bata buta menatapku dengan bola matamu. Bingkai jendela menyergap gerisik angin di daun telingamu yang risik. Kini setiap kali aku lewat kamar di sebelah itu, seperti menyimpan tubuhmu. Dari balik ruang terdengar sebuah suara yang ringkih serupa kuda tua. Ketika pintu terbuka, tampaklah sebuah kubur di bawah.